Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, petite vidéo sur un extrait que mon grand-père a écrit. J'espère que ça vous plaira. Bonne vidéo. Lu par ma mère. En présence des maîtres de cette faculté, de mes chers, de mes chers condisciples, devant l'effigie d'Hippocrate, je promets et je jure, au nom de l'être suprême, d'être fidèle aux lois de l'honneur et de la probité dans l'exercice de la médecine. Je donnerai mes soins gratuits à l'indigent et n'exigerai jamais un salaire au-dessus de mon travail. Je ne participerai à aucun partage clandestin d'honoraires. Admis dans l'intérieur des maisons, mes yeux ne verront pas ce qui s'y passe. Ma langue taira les secrets qui me seront confiés, et mon état ne servira pas à corrompre les mœurs ni à favoriser le crime. Je ne permettrai pas que des considérations de religion, de nation, de race, de parti ou de classe sociale viennent s'interposer entre mon devoir et mon patient. Je garderai le respect absolu de la vie humaine dès la conception. Pas d'avortement donc. Même sous la menace, je n'admettrai pas de faire usage de mes connaissances médicales contre les lois de l'humanité. Respectueux et reconnaissant envers mes maîtres, je rendrai à leurs enfants l'instruction que j'ai reçue de leur père. Que les hommes m'accordent leur estime si je suis fidèle à mes promesses, que je sois couvert d'opprobre et méprisé de mes confrères si j'y manque. Voilà, c'est fini. Du docteur Édouard Pi, novembre 1956. Mes parents, mes amis, ne soyez pas étonnés de trouver une prière au frontispice de cette thèse. Dieu doit toujours être le premier servi. Sois remercié, Seigneur, de m'avoir appelé pour exercer la profession médicale et accorde-moi courage et force nécessaires à la pratique de ce noble métier. Fais qu'humblement, mettant à profit les connaissances qui m'ont été données, je me dépense efficacement auprès des malades qui sont ton propre corps souffrant. Fais que par ta grâce, je puisse guérir, soulager et surtout comprendre ceux qui se confieront à mes soins. Plutôt que l'aveugle confiance de mes patients, donne-moi les moyens de la mériter. Ne me donne pas non plus l'orgueilleuse sensation de croire que je détiens une parcelle de la science, mais montre-moi surtout l'immensité du domaine où mon esprit ne s'est jamais aventuré. Fais que mon pouvoir recule devant ta souveraine volonté, même lorsqu'elle s'exprime fatalement par la mort. Fais aussi, Seigneur, que je sois ton serviteur auprès des humbles et des pauvres, afin qu'à l'issue de ma vie, je puisse sans remords entrer dans l'inconnu de ton éternité. Berger, repose-toi et cesse de chercher dans la montagne la brebis égarée, loin des sentiers et du troupeau. Tes chiens sont fatigués et tes pauvres habits couverts de la poudre des routes te protègent mal du froid de la nuit, car c'est le soir et l'air fraîchi, un dernier rayon caresse encore la cime la plus haute. Non, il faut que je la retrouve, car le maître l'a confiée à ma garde, et il ne saurait me pardonner de ne pas la ramener à la bergerie. Qu'importe si mes chiens et moi sommes fatigués, nous la retrouverons, dussions-nous parcourir 100 fois les lieux où, en broutant, elle a dû s'égarer. Elle a au cou une clochette que j'entendrai tinter dans le silence, alors j'irai où le son se fera entendre le plus distinctement, et je l'appellerai, car elle connaît ma voix, et quand elle sera tout près, je la caresserai et la prendrai dans mes bras pour la ramener avec les autres. Mais berger,
ton maître a d'immenses troupeaux et ses brebis sont innombrables. Qu'importe pour lui une tête de plus ou de moins. Le croix de l'année compensera cette perte minime. Laisse-la donc, cette folle, qui cherchait toujours l'herbe la plus rare et pour cela s'écartait du troupeau. Reste, ami, auprès des autres bêtes. Les autres brebis, groupées, serrées l'une contre l'autre, se reposent du long chemin parcouru. Les agnelés sont sous leur mère et sous la garde du meilleur de mes chiens, mon troupeau n'est pas en danger. La brebis perdue ne peut pas, elle, se passer de moi. Je crains, si je ne la retrouve avant la grande nuit, qu'elle n'aille tomber dans quelque abîme. Laisse-la, berger, la brebis folle. Attends. Non, car vois-tu, de toutes, c'est justement celle-là que j'aime le mieux. Alors, c'est le millénium, c'est petit. Hein. Un homme entre 1000 à 10 Salomon nous soutiendra plus bravement qu'un frère. Cherchons-le 20 ans. La peine est légère et c'est encore peu si nous le trouvons. 999 indécis voient en leurs amis ceux qui voient le monde, mais le millénium aime ses amis. Lorsque tout un peuple à leur porte gronde, cadeaux et plaisirs, services, promesses, ce n'est pas ainsi que nous le prendrons. 999 jugeront de nous par la gloire ou par les richesses, mais lui, ô mon fils, si tu l'as trouvé, tu peux sans effroi croiser loin des côtes, car le millénium est le seul qui saute et coule avec toi s'il ne t'a pas sauvé. Si tu prends sa bourse, il n'y pense guère. S'il vide la tienne, il ne t'en veut point. Et le lendemain n'en viendra pas moins bavarder chez toi sans phrase amère. 999 faux amis ont l'or et l'argent toujours à la bouche, mais le millénium, à ses dieux farouches, ne sacrifie pas ceux qu'il a choisis. Ses droits sont les tiens, tes fautes les siennes, ta voix est sa voix, son toit ta maison. Qu'il ait tort, d'ailleurs, ou qu'il ait raison, je veux, ô mon fils, que tu le soutiennes. 999 plats vallées fuiront ta disgrâce ou ton ridicule, mais le millénium avec toi recule. Il faut que je... Voilà. Jusqu'à la potence et peut-être après. Ça, c'est de Rudyard Kipling, traduit par André Mauroy. Et écrit par Rudyard Kipling. Non, tu peux le dire, le nom de papy. Non, ça c'est pas lui. Ça serait du plagiat et il a donné ses sources. Ah, d'accord. Le millénium, c'est de Rudyard Kipling, c'est pas de lui. Ok. Ok. Voilà. Ah, c'est ça. C'est tout.